może tutaj być. No, dlatego... Wystarczy mi jedno hot dog. Ja, patrz. To było gdzieś w połowie zaczynała się woda. Ale co? W połowie zaczynała się woda. W połowie. Gdzie je tu pchasz? Cofaj! Jeszcze, dobra! Cześć. A co to za jedno auto przyjdzie? W piątym pierdyknie, nie? Pod moim na pewno. To będzie fajnie nagrane. Chodzi tylko Że o kto to. mnie wyjmie, nie? Nie, bo tak, jeżeli byłoby spokojnie, to może ktoś przejeść. Jeden jechać? Była taka sama wygląda pokoju. O. Gdy on tu grzebie w błoto, woda wychodzi w chuj. Laura. Weź trochę w lewo. Nie ma, po prostu paliwa nie ma, albo to cofnęło. To świec nie ma, kochany. Nie. Weź sobie prezent. Wyciągnij sobie. No witam cię. Może. Uwaga! Strzelają! Zobacz. Lampa mam wody, pół lampy mam wody. A to dziękuję z góry. Może się uda. Lokiem miał to słyszeć, kurwa, to wiesz co. Ja na niższy. Opowiadaj, jak było fajnie. Nie żałuję. Nie żałuję. I wcale nie było drzewa. No. Się z boku doczepi, taką Mogło być. wyjeździ. Dudas, jak było? Jak nie było tu, to by nie było. Gdzie je tu pchasz? Cofaj! Jeszcze, dobra! Cześć. Ale może tutaj być. No, dlatego...
Wystarczy mi jedno hot dog. Ja, patrz. To było gdzieś w połowie zaczynała się woda. Ale co? W połowie zaczynała się woda w tej wysokości. W połowie. A co to da, że jedno auto przyjedzie? W piątym pierdyknie, nie? Pod moim na pewno. To będzie fajnie nagrane. To chodzi tylko o Kto to... mnie wyjmie, nie? Nie, bo tak, jeżeli to byłoby spokojnie, to może się przejeść. Jeden jechać? I była taka sama gówna na pokoju. O. To on tu grzebie w błoto, woda wychodzi w chuj. Laura. Weź trochę w lewo. Nie ma, po prostu paliwa nie ma, bo to cofnęło. To świetnie ma, kochany, a nie. Nie. Patrz jak pracuje. Nie zwijaj liny, nie zwijaj! Pagierak, kurwa. Gida. Wiem, że tam, gdzie roślinność zostaje, jest warto. Jest takie odparzenizm. Nie tędy, Darek. Nie tędy, gdzie jest żółty cień. No musi, bo cię jest kanał. Dobra, spróbuj przeskoczyć. Kurwa, gdzie tam lepiej? Tam lepiej można wiedzieć. Przejdą na asfalcie. Tak, już jest spoko. Tam już jest spoko, było widać. No ile mieliśmy ten? 40 minut gazu w samochodzie, a w podłodze to było jeden wsteczny.
Pisarz eseista słynny. No weź no. Weź no. Pirat! Dawaj! Nie no, naprawdę proszę cię. Poszło? Weź. Tak. Proszę cię. Ja mam tam. Do gazek. A mówiłem, że masz zmiany samochodu? I gównianego pilota też. Nic nie było kurwa obchodu. Chodzi o to, czy lubi, czy nie lubi, tylko żeby szybko. Nie chodzi o to, że Darek lubi, że to już nie lubi. W każdym razie naprawdę przepraszam, Adam. Wszystkich. Kurwa, przecież to niechcący, naprawdę. Dobra, do auta! Czek. Czaru, siadaj, kurwa! Cofnij! Darek, chodź ci opłatkę już podzielimy! Poczekaj, bo gdzieś się kurwa albo on ma, albo nie ma. Adam, masz od knary ten... Mobilhajster? Dawaj! Bubasek! Dawaj! Masz śrubę, Adam? Kurwa, puszczy jego. Dobrze, teraz rozkręcę, ty, Wądrala. Świata byśmy tak tutaj huczeli. Jak się podoba? Spokojnie. Nieprawda. O, Oliver Glass w kałuże ma spodnie po kolana mokre, a z butów wylewałam wodę. Więc on już zakończył swój wyjazd i siedzi do końca w samochodzie. Tylko końcówkę. Tam... Chujnie robota. Słuchajcie, bo my jeszcze żeśmy kawałek ujechali, a mamy... Ale to trzeba trasę skrócić. A gdzie ja teraz nie jest to nie, zobacz. Kolego, Adam! Adam! Pokaż się! Jeszcze raz, Adaś! Adaś, pokaż się! Adam! Adaś, aupa! A pierdolę, chcę sam potrzebę. Nie chcę teraz sam zapina, kurwa. Kurwa, dziad czary. Jada impreza!
Ale no Kurwy synu, byś wysiadł go, on by mógł wytrzeć chociaż kolegę, dziadu. I siądź do Bogutka! Dobra, dajcie. Bardzo ładnie jedzie chłopak, bardzo ładnie. Bogutek stoi? Ale cofał się, nie? Czy się bał, nie wyjdzie? Ale ja spodem nie tarłem. Nie. Mało śladów jest tutaj gdzieś, żeby dyfer. Traktor przede mną dyfery zostawił jeszcze. Laura mi się w ten... No to ją nie nagrywa. A. No to poleć.
O, następny kombinuje przecież. Jak to starzy harcerze mówią, witamy, już cię mamy, kurwa. Bez snorka, Darek, nie dadzą rady. Jak nie dadzą, co to? Jak będzie, tu nie trzeba zapierdalać, jak będzie powoli przejeżdżał, to... Mogę przejść na drugą. Dawaj! Słuchaj, tu bez pałowania się przejeżdża po tym. Wymiękli. Czemu my zawsze musimy mieć najgorzej? Ty widziałeś, jaka tu była zamarzlina? Tak. My całą płytę lodu Pchaliśmy, no. Ja widziałem to z tyłu. Kurwa mać. A dziecko oczywiście. Fajnie, i zaraz jeszcze z powrotem w drugą stronę. No, weźcie, kurwa, tu takie ujęcia są. Nagrałeś? Tak. To ja bym musiał cofnąć, nie? No, wypadałoby. Ty, ale by trzeba było ten lód z powrotem poukładać. Napięty? Dobra. No, lufa! Nie. Czarek pojedzie. Właśnie powiedz mu, żeby nie pałował się, żeby normalnie jechał, kurwa. Dawaj, dawaj, bo się taśma skończy! Kurwa, to drzewo trzeba by było im na nich stegować. No pewnie, pałują się. Ale nie ci to tam... A co to jedzie? Czysty, nowy A ten komiksy. Pięknie. Następny! To jest normalny, kurwa, przejazd, jest twardo. Dawaj to megafoty tu. No dobra, hej. Cześć. Dobra, na razie, bo foty robię, cześć. Normalna tak. Musimy zacząć zaczekać. Za co zaczepicie?
Darek? Dzięki, w końcu mam jakieś konkretne nagranie. A ty byś jeszcze spróbował do przodu raz. Tam nie wskoczę na krew. Ja się boję, wiesz, że porąbię. Wyjdzie, wyjdzie. Wyjdzie! Jeszcze raz! Daro, daro, daro. Dobra, jedź. Jedź, jedź, spokojnie. Nie, cofnij troszeczkę do pędu. Nie kłam, nie kłam. No, stój, stój. Stój, stój. Dobra. Lufa. Jedź, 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 jedź. Jedź. Darek, Darek, stój! No, już to fajne, fajne, ale jak jest dobrze napisana wskazówka. Na jeden jak wskoczy tutaj to już... Podjeżdżaj. Zaraz czekaj tam, Bubu, weź tam melduj jak to przyszedłeś, czy nie? Nie no, tak z kamerą. Musiałbyś bardziej na lewo, mistrzu. Nie ma szans, to bobry te drzewo co zwaliły, wiesz, trzeba by było Halinę podczepić i ją wyciągnąć. Ty, czeszczysz znowu.
Weź się wycofaj i spróbuj bardziej na lewo, płyty są bardziej na lewo. Aha, to żebyś pod... Kurwa, teraz to mam załamkę, że nie mam swojego. No dokładnie tak, nie walczą w lewo. Widziałem, co się dzieje, nie? Hej, ale... Weź odsuń mi troszkę też. Rekin, weź trochę w lewo, dobra? Tak, wszyscy pojechali. Darek! Weź! Tu mi pojedzie bubu! Odjeżdżaj! To nie Bogutek, to Bobo! No, w ostatniej chwili. Jedziemy dalej! Wody dostać, nie? On ma tyle to przejeść. Kto? Bobo. Osobówka? Też. Taka, wiesz, taka niezmotany. O ty, a za nim Hubert na lince. Filmuj! Kurwa, na lince jedzie Hubert. Zgaszony motor i wyciągnij. Oj, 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 to nie było dobre. Bewód chyba się połamał. Nikt o woderach nie pomyślał. Mówiłem trzymać się lewej strony. Hubert go za pizdę wziął. Uważaj, żeby cię nie oklapał. My nie jedziemy? Kurwa, jakie ujęcia. Jezu, nie, ja się tam w trupa na zalejcie. Jedziesz sobie po niedzieli. Jak wody w szpędzie. Wynieś, bo to inaczej nie widać. Jak się mówisz, nie otworzy? Jaki automat? O, otworzyło się, ale numer. Nawet nie wiedziałeś, że to działa? Jest w samochodzie naklejka i ładnie na środku. Aerodynamik. Niki flap, kurwa. No, będzie dzisiaj? Mieli przyczepkę i wtedy będzie łatwiej. Ale wypasiacie. A ja z tyłu sam, tak? Do mnie. Tak, tak. Ej, złap tam ktoś, złap z nim jeszcze z przodu. Syla go od razu. Oj, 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 oj. Ale Syla wiecie złapać, że myślimy, co Turbo, turbo. Zazdrosny jesteś, też się mogę złapać. Dominik, ty uważaj, bo jak Szarek zobaczy, to cię błotem obrzuci za to. Nie kameruj. No czekaj, obrócimy ją, tak o. Teraz będzie łatwiej po prostu. Zapaski złap, no. Paski już poszły. Gdzie ta nasza wszystko? O nie wiem, zaraz, siostrę się zapytamy. Siostro! Zdygniemy zaraz. Gdzie mamy to postawić? To na górę. To nie wiem właśnie, czy później się zdejmie, czy teraz. Darek, dobrze się czujesz? Nie, od razu chyba ustawmy, kto wam to ustawi później.
No właśnie, Postaw. Dobra. Uwaga, co na Miły gest, nie? Dobra. I przechylaj. Ktoś tam jeszcze do dodatku. Poczekaj, bo muszę się to przyślizgnąć. Jeszcze z tyłu. No, zajwaniajcie. Przepraszam. Bo z dziećmi. Z dziećmi. Aż tyloma. Aż tyloma. Kubański pisarz, eseista. O, dostał buziaczka za free. Też ci dam, no. Wszystko nagramy? Nie na YouTube'a. A ty co, lepszy? Dawaj, buziaka. Poczekaj. Nie, jedzie ten. Lewa strona, nie jedzie. Bogutek jedzie. To nie jest. Aha, tam w ogóle. Jedzie. Pięknie, Frontera Power. Dajesz, Misiek. Daję. Dawaj, git. Darek, tylko mi nie wchodź, co? O, a ładna. Wrangler A zawraca. Bogutek zlalusiował. Może w drugą stronę, biegnij. Dajcie! Dawaj, naciągaj. Z tyłu nikogo nie ma? Słuchajcie, weźcie trochę 2 kroki do tyłu. No ale kurwie się nie będzie. Dobrze, powinna może pierdolę. wygląda. Weź paluchy. Zajczyk. Weź trochę na bok. Dobrze, rura do tyłu. Oni do przodu, daj do przodu i szarpnij. Do przodu i szarpnij. Tak, o tak. Góry pęknie. Za dużo. Ale jestem z mojego pilota dumny. Przeszedł. Frotka też, no.
Co to się dzieje? Wiecie jak to się nazywa? To się nazywa seks bezprzewodowy, nie? Przez blutacza. Tylko zapytałem! Tylko zapytałem, czy ma. O chuj się głupio pytasz, kurwa. Ma chęć? O w śniegu nie stanie. Ach, tam za słodko. Za słodko to twój mąż. Ale pierwszy raz ciekaw w dupę trafiłem, kurwa, swoim jeepem. Sam się wypiął, bo torebka strzeliła. Wydup se zupę. Irek, zostaw tą pasiekę. Kurwa, oplułem aparat. To jak zepsułeś? Oplułem. Zobacz, no nie? Jakby mu słoń chlapnął we Nowy awatar. Jakby mu się koń spuścił na twarz. Lizą się zjebał. Wiecie jak to się nazywa? Czarek, masz nowy awatar, zobacz. Kurwa mać! Kieliszek ci wypadł! Jebałem kieliszek! To już chuj nie znajdzie. Nie łaź, bo go przydejmujesz. Kurwa, no! Jest! Halo! Chodzi. A ja, nie tak, nie chcę. No! Idę! Trzymam ją za sobą kamerą, idę! Bolary! Dawaj, dawaj, ja się nie całują, ale z językiem. Gdzie z tym ryjem? Czaruś, ty nie czarujesz. U mnie to jest tak, ja jestem pewny, bo każdy ją wcześniej odda, jak ją weźmie, już ją znam. Masz ten. Daj ten kieszek. No a kto mnie natarł śniegiem? Czarka dostanę nowy. Zrobili. Ała! To nie ja! Pański pisarz eseista. Udało się. Że kocham tą... I tak ją kocham. Zarąbiste, to było piękne. Ty, Rambo, ubieraj się, bo się przeziębisz. Nie, on lubi, kurwa. Zaraz. Ubieraj chłopaku, bo zaraz będzie dupa zimna. Ale słowi to nie... Czarek! No i proszę. Aż paruje cały. Nie przyubieraj się. Ubieraj się, ubieraj. Chłopaku, normalnie jak na rosołek to wyszło. Kończymy u nas? Szczęście, że spodni Patrz, zobacz. Mama, chłopaku, zamarza. Gdzie? No, Czarek do morza wskakuje, on to morskie. Hipotermii mu daleko, kurwa. Elektrolit, kurwa, Masz w żyłach. taką suchą bluzę? On lubi w mokro. Dawaj. Bluzę, o moje skarpetki. Zajac! A ja ściągnąłem, ty wiesz jak cię kurwa bez skarpetek. Ty, rzeczywiście, to się zapada. Kochany, zobacz, tam jest mokro. Dawaj, Czarek, rzuć się w to gówno, będzie dopiero hit. Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz. Czekaj, bo to musi być poważnie.
Pani od smalcu, pokaż się. Poczekaj! Od fantazja ułańska poniosła. O nie! Kurwa.